čizme spremne, alat spreman, kaciga spremna. Pograditelj, možemo li to? Pograditelj, naravno. Gotovac, bager, mješalica, dugičak, Leo i Vendi, dođi, bit će mrak. Uvijek se svi zabave, a posao naprave. Da! Pograditelj, možemo li to? Pograditelj, naravno. Gradska plaža. Danas ćemo napraviti plažu, ekipo, a ovo je savršeno mjesto za nju. Plažu? Ovdje? Ali Bobe, zar plaže nisu nešto što se nalazi na moru? I zar plaže nemaju pjesak? Da, obojica ste u pravu, ali mi ćemo napraviti plažu u gradu koristeći pjesak s mora. Napravit ćemo gradsku plažu, da se ljudi mogu odmoriti i uživati u lijepom vremenu. Da se mogu sunčati i igrati igre i tako. Upravo tako. Biće poput svake druge plaže. Ne baš poput svake druge plaže. Naša gradska plaža mora imati plavu zastavu. Što je to plava zastava, gospodine Bentley? Plavu zastavu dobivaju samo najbolje plaže. Znači da su čiste i sigurne za djecu, bez smeća, otpadaka ili bilo kakvih nečistoća. Ne brinite, gospodine Bentley. Mi uvijek počistimo za sobom kad obavimo posao. Tako i treba, Bobe. Jer kad dođe inspektor, ovo mora biti najčišća plaža na cijelom svijetu. Samo malo, gospodine Bentley. To mi treba. Oprosti, Bobe. Ne smijemo riskirati. Jedan jedini komadić smeća može nastajati plave zastave. Gospodine Bentley, gledajte. Tamo još ima smeća. Evo, baš tamo. Ne! Dakle, ekipo, jedna gradska plaža s plavom zastavom stiže. Ma bravo, Dugi. Jesi li siguran da je na dobroj poziciji, Bobe? Ne želim da bude neuredno. Savršeno je, Dugi. Samo spuštaj. Jel to 100%? Čuo si što je rekao gospodin Bentley? Ej, smetlarko, uspori! Plaža mora biti uredna, a ti istovaruješ pjesak posvuda. Pazi malo. Ups, oprosti. U redu je, smetlarko. Ali to uopće nije u redu. Ovo mora biti čista i uredna plaža s plavom zastavom. Imaćemo dovoljno vremena da uredimo plažu prije dolaska inspekcije. Ali prvo je moramo napraviti. Može, ekipo! Krenimo! Popravljamo, gradimo, ekipa prava smo. Posao naš nije lak, ali uvijek složni smo. Fiknimo sad svi, daj 5, glasno pljesnimo. Posao naš nije lak, ali uvijek složni smo. Jer mi smo tim. Fiknimo sad svi, daj 5. Sunčano žuta i nebesko plava. Ove će kućice biti prekrasne. Da, boja će se začas osušiti po ovako sunčanom danu. Tako mi svega. Ne, Bobe, Vendi, pažljivo s tom bojom. Pripazite da ne prolijete slučajno tu boju, na plaži će ostati mrlje koje će sve upropastiti. Ne brinite, gospodine Bentley. Ovo je boja na bazi vode. Lako se skida uz pomoć tople vode. Moja kanta za smeće. Ovako nećemo dovesti plažu u red, smetlarko. Oprostite, gospodine Bentley. Čovjek koji dodjeljuje plavu zastavu mogao bi svaki čas stići u inspekciju. Zapravo možda je već tu. Stvarno? Da, tajni inspektor može biti bilo tko se približi plaži. Zato oprez i molim te, pazi da sve bude čisto i uredno. Skakljete me. Zdravo, galebe. Gospodin Bentley kaže da inspektor može biti bilo tko se približi plaži. Da vidimo. Ne, vjerovatno ne. Sumnjam da su oni. Čekaj, stani malo. Što ako postoje 2 inspektora? Iako su sakrili kamere u sendviče? Ne bih rekao. Možda jednostavno ručaju. Potraži inspektora, galebe.
Inspektor, stigao je! To mora da je on! O ne! Inspektor! Došao je inspektor! Ha? Pazi, Smetlarko! Stani! Smetlarko, što je s tobom? I inspektor. Što ti je, Smetlarko? Tamo je. Fotografira plažu. Vidite, to je inspektor za plavu zastavu. Ha? To je ornitolog, Smetlarko. Čovjek se bavi proučavanjem života ptica. O, znači to nije inspektor za dodjelu plave zastave. Ne. Uspaničio sam se, ha? Mislim da jesi. Ali zašto? Zaista nema potrebe. Gospodin Bentley i Dugi su tako čisti i uredni dok rade. A ja sam strašno neuredan. Mislio sam da ne bude li plaža blistala, nećemo dobiti plavu zastavu. Ali već sam ti rekao, kasnije ćemo je počistiti. Naša gradilišta uvijek ostanu čista i uredna. Čišćenje prije nego završimo posao je čisto gubljenje vremena. Da, sad vidim i sam. Hoćemo li uspjeti dovršiti plažu na vrijeme prije nego što dođe inspekcija? Da, ostanemo li mirni i ne paničarimo. Onda, možemo li to? Naravno! Svaka čast, Smetlarko, ovo je zadnja tura smeća. Kreni. O, jadan ja. Pazi, stiže inspektor za plavu zastavu. Ha? Inspektor! Da, Smetlarko, moramo se maknuti s plaže. Dobro. Smeće! Pokupit ću ga! Nemoj, pusti to! Smetlarko! Dakle, ponosno vam predstavljam novu novcatu. Jesam blesav. Na drugoj je strani. Ne osvrćite se, ne osvrćite se. Ne paničari, moram pokupiti smeće. Kako? Znam. Mila, Didi, Bruno, brzo, molim vas dođite. Što je bilo? Trebaš pomoć? I dalje prema istoku vidi se... Ne, kamo idete? Moramo očistiti plažu. Skupljajte smeće u svoje kantice. Može, Smetlarko? Okej. Bravo, požurite malo. Gotovo je, zar ne? Sad nećemo dobiti plavu zastavu. Nema veze, Smetlarko, potrudili smo se. Opet sam paničario, zar ne? Možda malkice, ali ovaj put si popravio štetu. Svaka čast što si uključio gradogradske rakete u čišćenje plaže. Plaža koju smo napravili je divna. Možemo uživati na njoj. Zvuči kao odlična ideja. Nije valjda vrijeme da idemo kući, Beci? Ne, vrijeme je za sladoled. Zaslužili ste ga nakon tolikog čišćenja plaže. Sladoled! Upadajte i idemo po vaš omiljeni sladoled, djeco. Dingalingaling, dingalingalang, dingalingalang, dingdong, dingalingaling. Građevinskih mi radova. Mislim da bi morali popraviti onaj dvorac. Što misliš, Wendy? Posao kao stvoren za Boba graditelja. Mogu li nešto dodati, molim te, Bobe? Što? Ipak smo dobili plavu zastavu. Da, inspektorica je rekla da nikad u životu nije vidjela da se toliko ljudi zauzelo zato da plaža bude čista i uredna. Ne mogu vjerovati, to je sjajno. Svaka čast, ekipo.
Gdje je Smetlarko? Smetlarko, ovo je posebno za tebe. Hvala ti što si pomogao da gradska plaža dobije plavu zastavu. Svaka čast, Smetlarko. Bravo! Drago mi je što smo je uspjeli očistiti. Ne brini, Smetlarko. Idući će posao biti manje uredan. Juhu! Obožavam stvarati nered! Glasove posudili Marko Cindrić, Zoran Pribičević, Goran Maus, Dražen Bratulić, Davor Kovač, Fabijan Pavao Medvešek, Dragan Peka, Mirta Zečević, Monika Berberović, Mija Krajcar, Kristina Habuš, prijevod Ivona Filipović-Grčić, tonska obrada Livada produkcija za HBO.